áfram í þessari merkugrein að það væri rauninni varhugavert allir svona söfnir sem væru hérna sem væru leynd og á einhvern hátt sko. Þeir væru í rauninni að þetta gerðist yfirleitt þegar hérna fjölmiðlar og hérna og svona ýmsir eru farnir að þjarma að hópunum sko. Já, já. Og fjölmiðlar vilja fá einhver statement frá viðkomandi í sértrúarsöfnu og svona þeir að vera sagt, að stilla þeim upp við vegg á einhvern hátt þá taka þessi til margir hverjir og bara fremja fjölda þessi ásmóð. Já, já. Þetta finnst mér nokkuð athyglisvert. Athyglisvert, já. Já, er það ekki? Jú, þetta er mjög athyglisvert. Og maður veit það, hvað er margir sértrúarsöfnuður á Íslandi? Þeir eru nú aðeins sem margir. Já, já, það er hellingur að þeim, sko, náttúrulega Vottar Jehova, kannski það frægast, sko. Og Vottar Jehova alveg, ég var á svona svörtum lista hjá Vottum Jehova hérna einu sinni, sko, ég var unglingur. Já. Þeir eltu mig að hvert sem ég fór, sko, því að það var áður en ég verið að segja nei. Já. Og ég fór á námskeið, sko, í Svíþjóð, segja nei. Og bara út af Vottum Jehova, sko, þeir eltu mig allstaðar og hérna, kom alltaf til mín svona tveir sko með einhverju hérna kallar og ég bauði þeim alltaf inn og svona og þú henguðu alltaf utan í manni og voru að lesa fyrir mann einhver ruglað nú þessum varðturni og svona og svo lærði ég að segja nei skilu, bara sagði nei við okkur því ég hef ekkert áhugað svona og ég var svo orðið svo sterkur skilu í neginu að ég var með þessi að labba hérna út á Eiðistorki, þá kom maður til mín með eitthvað svona Baha Vata Gita eitthvað og Hari Krishna sem sagt og sagði má ég ræða við þig um Hari Krishna og ég sagði bara nei það er hvað fyrir, það máttu ekki og hann sagði hérna en veistu einhvað um Hari Krishna og ég sagði nei, ég veit ekkert um það og mér langar ekki að vita nýtt um það, það er fyrir en þetta er magnað sko að bara allt þetta lið, sem að sérstaklega þessi söfnuð sem að tala um heimsendi. Já, já. Þeir eru, held ég, sérstaklega varhugavel. Já, er það ekki Vottar Jehova? Til dæmis. Heimsendi, sko. Já. Og þetta er svo astnalegt, þú sagðir, veist, þeir halda alltaf að þeir séu, sko, the chosen ones, sko. Mm-hmm. Þeir séu útvaldir, sko. Akkurat. Og hérna, til og á dómstegi, sko, þá borgið sig að vera í Vottum Jehova, sko. Ha, ha, þá svo reiknir eldi og brennist inn yfir alla skilu ég vottum ég að hófa hérna skilu þú veist já, vottum ég að hófa það fíla sig svona sem einhver VIP svona. Já, einmi og komast undan í byrðunni nei, þú veist við vitum alveg skilu bara, ef þú veist bara með lámarsgreint skilu þá veistu það alveg skilu að leiðin til himnaríkis ríkur ekki gegnum votta Jehova eða einhvern sértrúarsöfnuð skilur líkur bara gegnum það að vera almennlega manneskja og vera ekkert að bögga annað fólk svona. En þú sagði hvað þetta er leiðilegt líf. Já, eins og til dæmis ég kom hérna inn á aðan nýaldalíð, það er nú sértrúarsöfnuð. Þetta er sértrúarsöfnuð, nýaldarsamtökin, AA-samtökin, þetta er sértrúarsöfnuður og ég er verið í þessum sértrúarsöfnuð. Já, þú ert AA-maður. Ég er AA-maður. Já, samtíkinn eru sem sagt sértrúarsöfnuður, sko. Já, spá þau heimsendi og svona? Nei, að vísu ekki, sko, en sem sagt, það gera nýaldarsamtíkinn ekki heldur. En þau eru samt svona. Já, en þú ert... Ert þú í nýaldarsamtökunum búið? Nei, ekki. Eru til, skilur þau samtök sem þetta nýaldarsamtíkinn? Já, já, nýaldarsamtíkinn, þau eru hérna í símaskanu, ég getur hringt í þau. Já. En hugsaðu hvað þetta er leiðilega, við erum svona sértrúarsöfnuður sem heldur ekki búið jólin og já, hérna, þetta er bara buður. Notar ekki í rennilása og enginn má heldur búið ammæli. Þú ert að vera hann barn og alast upp í þessu skilur. Enda voru börnin sem var tekið viðtalið í fréttunum, þeim leiddist mjög mikið, þannig á hellnum. Á hellnum. Það er bara ekki þennan fyrir okkur. Pappanir og mömmunar bara tala við sambandi við spirit. Ó, þetta er svo mikið. Nei, þetta er svo leiðilegt fyrir börnin og svona og svo verðist ekki hafa skilur með sko, þú veist, með greind að gera skilur. Nei, þetta er nefnilega verið mjög greind og svona og þakkarlega heila fólk og svona fer í þetta skilur. Heila þóttur. Algjör heila þvottur og ekki. Bara einhverju sterkir karakterar svona sem stjórna þessu. En nú meðum ekki taka kannski votta Jehova neitt sérstaklega út fyrir þessu. Nei, það er ekki mormónar eru nú eitt sko.
og hérna hvað þetta fleiri, jú, hérna sjá þessi 18 ára grei sem eru labbandi hérna í bláum jakkafötum með bakpoka já, fjallahjólum já Bæli, þetta eru einhverjir mormóna villýsingar frá Salt Lake City þetta eru sem eru komnir hérna á einhverja misjón sem verða að hanga hérna í ár eða tvö já, já. Til þess með að gifta sig já, og þá var valið handa henni einhverjum magi Bæli, ömurlega Bæli, moonsum það nú eitt maður já, það nú að besta Herði, það sem að fólk sko gefur allar eigur sínar og bara fær svona mér minnir mig alltaf á myndina veist, af hérna menningarbyltingunni í Kína þegar fólk gefa með rauðu fánan á klútana hálsinu og svona geðveiki störurnar í augunum sko. Og hérna og maður sér þetta hjá þessu liði skilju maður skiptir ekki máli hvort það er Moon eða Votar Jehova eða eitthvað annað sko. Og Dr. Moon þetta svona feitur kínverji eða eitthvað kóreu sko, kall sem spík feitur sem situr einhvers þenni villu einhvers þenni í sviss og malar gull skilur og átján bens og er alltaf verið það er rétt að múna á allt þetta lið það er rétt að múna, já bara hreinlega, sko, bara rassin út á. Nei, nei, en sko það sem að kannski er samnefnt þessum sérfróðsöfnum, sko að það einstaklingurinn hefur ekkert vægi, sko hópurinn kemur alltaf fyrir einstaklingin, sko og þetta er kerfið sem við búið að margreina og það er bara ekki gengur í gu Nei, minn, það er enda alltaf með úrstöðum. Já, síðan bara kommunismann til dæmis. Það sem hópurinn átti að ganga fyrir einstaklingnum, sko. Einstaklingur hafði ekkert gildi, hvað það vægi. Það er enda alltaf úrstöðum. Bara rugg. Í einhverjum fjölda sjálfsmorðum eða einhverju þaðan að vera, sko. Það er svo kommunismi. Já. Já. Don't talk to commies, sungu Ramón segir þér. Já. Var nú gaman ef við hefðum þá hérna að búi. Ég veit ég hvort þér hefðu það. Já, nei, örugglega. Nei, er það ekki á oldies listanum? Golden oldies listanum. Golden oldies með sem Sugar Cubes eru nú komnir á. Mjösta svolítið, já. Já, þetta var magnað að þeirra Sugar Cubes hérna á hann. Oldies, goldies lista aðastæðarnar. Já. Svona Sugar Cubes, where are they now? Olden goldies, með hollies og svona. Gollies. Og gollies. En eftir, hefur þú aldrei verið í sérfróðsöfniði? Ég veist ekki, ég hef aldrei verið í sérfróðsöfniði. Nei, en þú kaþól ekki? Já, það er sko sannlega ekki í sérfróðsöfniði. Ef hann er sérfróðsöfniði, þá var hann alltaf stærsti í sérfróðsöfniði. Það er miklu fleiri kaþólikar í heiminum heldur en lútertrúan. Já, en náttúrulega, sko, búddatrúasöfniðurinn á Íslandi, hann er náttúrulega sérfróðsöfniður, hann Gáleikar, það er náttúrulega kínverja vitlýsingar, sko. Kínverja, alls er hér, sjötrúarflöfnur. En hérna, nei, sé nú ekki kínverja vitlýsingar, nú rátt að segja það. En hvað er vitið sagt að þá, nei, En kínverja vitlýsingar, ég veit það ekki, þú segir þetta, sko. Það sem við segjum viðtölu með kínverska embættismenn, skilur við, til mér sem það var hérna, hún í vetur, þá voru mikið læt út af barnaheimilum, ríkisteknum barnaheimilum eða svona upptökuheimilum í hérna Kína það var sem þetta að mistrýma börnum og svona svelta þau í hel og svona og þá voru einhverjir blaðamenn sem að laumuðu sér inn á svona með myndavélar og tóku myndir af sveltandi börnum og börnum sem eru dáið í vöggum og svona og svo kom við talað við einhvern embættismann, einhvern kínverska embættismann og hann bara svona This is all a lie It is not true, these people are insane Þetta er svona sem Árós Hallferð og Bylgja notar þegar hún auglýsir hennar marktækur vinsældalisti. Já. Grómarktækasti vinsældalisti í heiminum. This is not true. This is a lie. Og svo kom aftur núna, nú er búið að vera mikið lögfjöldum, mann á því kína, hérna í menningabildingunni, sko. Já. Það hafði verið sem sagt, já, bara frá maður til tunga að hérna, fólk væri ætti að geta hvort annað, það væri gott, svona menningarlegt. Og hérna, uppræta menntamenni bara jöta hvort annað dýrin í skóginu eða borða hvort annað þá kemur við tala við einhver talsmann kynir við þetta this is a lie this is all wrong these people are insane this is all wrong this is wrong these people are insane og hérna they are enemies of the state það málefnalegt fólk what happened já This information that these people have are false. This is a lie. Einmitt. Ekki bara að fá að laga þetta.